Halleluiah, halleluiah. Ni khat khit ni khat hong cingkem i biak Pasian a minthang tawntung ta hen. Tu kha, bang kha i thei kim hia? Tua ahih manin ah leitungah nopna, daihna a om theih nadingin Pasian in a Tapa Jesu iksik het loin ah hong sawlna hangin ah tuni in ah nang le kei in nopna, daihna ngah bek tham loin ah Jesu tawh a kisukha peuhmah in thupha ngah la hi mate, manpha, minthang ci ngiat in ah tuni in ah ngen nuam ngiat hi hang. Bang hang hiam cih leh tuni in ah i ngen nop thu bulpi in ah bang hiam cih leh Jesu tawh kisukkhakna nun, a kisukha nuntakna in man nei, lawhcing ahi zong, mittawte mitkhua mu, miphakte dam, ahi na, misisate tho, khuaneu mahmah khualian suak, khualian suak ci takte, khuaneu mahmah khua ah tam deidai hi lo napi in mite seihuan sa theih nading khua suak mawk ahi. Halleluiah. A telsiam kim ni Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tuni in ah i ngen ding Pasian thu in ah nang le kei hong ompih den Pasian hi a, nang le kei a dingin ah a nuntakna iksik het loin ah hong it mahmah i biak Pasian nang le kei in nei i hih manin Topa in ah tua pen i nisim nuntakna sungah ama deihna bangah i nuntak theih nadingin ah tuni in ah nang le kei vangam i tun theih nading, siang ngen siset ni ci leng, vangam i tun theih nadingin ah ama nuntakna te iksik het loin ah hong luikhia dingin ah hong suahkha ahih manin tuni in ah nang le kei thu um ni i hihna hangin ah bangzah takin ah lungdam huai a, bangzah takin ah nang le kei a ding kipak huai ahi hiam cih tuni in ah a thakin a ngen phapha nuam ngiat hi hang. I theihtheihsa, i zakzaksa Pasian thu mah zaza in ah ngenngen in lutlutsak leng na dang tawh a kibang lo Pasian ompihna pen kimumu hi cih tuni in ah a masa in ah ngen nuam phapha lai hi hang. Tuni i thulu pen bang hiam cih leh Jesu tawh a kisukha peuhmah in thupi, manpha, min nei, mate, vang nei ngiat hi cih tuni in ah thulu kong nguan a. Tua bangin ah tuni in ah a masa penpen in bang ngen nuam ka hi hiam cih leh a kisukha nuntakna, Jesu tawh a kisukha nuntakna kikhel zong hi lai. Halleluiah. Kikhel, kilamdang hi ngiat ahi ve. A telsiam kim ni Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Ama suah ni suah kha, amah mah pahtawi ding, ama min ci hi lo zaw in ah Jesu suah ni suah khate, lungdam bawlte, nang Pasian pen, Topa Jesu pen kei a gumpa le honpa taktak in ah ka sang hi ci in ah na ama maipha na zon zawh kum bangzah pha ta hiam cih tuni in ah a masa in ah hong to nuam ing. Halleluiah. Bang hang? Piangthak ngei za nuam lo hi. Ka pianthak laite, tuate zong zak thadah lel hi. Ka pianthak zawh kum tua zah mang khin ta ing. Halleluiah. Ka pianthak a kipan tua zah, kum tua zah mang khin ta ing. Tuni ciang dongah ka puk kei hi cih khawng ahi ve zak lo. Halleluiah. A telsiam kim ni Topa thupha pia ngiat ta. Comment ah at o. Na puk loh, na lungdam bawl kum bangzah pai ta hiam? Pasian tawh na dawnkhop. Ahi na, Topa Jesu gumpa le honpa dinga na san zawh kum bangzah pai ta hiam? Tuni in ah sanggam u le nau, na nisim nuntakna sungah tua thupi penpen ahih takteh hehpihna tawh na pianthak nai kei le zong piangthak nai keng, thungetna kisam ing na cih le zong thungetna kisam ing, hong at lel in. Na atkhiatna lungdang pen ken kong theih kei lo, Pasian thei ahi ve. Ahi hang maw, thu khat a ngen ning ei. Mi tawn den ziahziah, Pasian thu ngen a mi lam ziahziah ci ni, sei dei ziahziah. Tua sungah nang zong Kha Siangtho in ompih in ah, ding ngeungau in ah, na khut pen, na lungsim sung, na khutpi pen na ip sungah tang leuhleuh. Tua diang ziahziahte tawh kibang ing na cih leh na zuau sanpi hi cih mah tun na ngen nuam ing. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho tawh omkhawm, Kha Siangtho tawh kithuah, Kha Siangtho i ompih cih in ah mun khat ah keu bekbek a om cih khawng ahi zong mate. Tua mawk pen koici ding? I Kha Siangtho pen koi khawng ahi zaw tam? Ngilo Kha Siangtho ahi zaw tam? Ahih kei leh ong lawng vet lo Kha Siangtho ahi tam cih tuni in ah ngen nuam ing. Bang hang hiam cih leh Zephaniah lian 5na sungah maw khat ah na sim leu cin, lam ding diang ding ci a de. Tua bek tham lo David mahmah in de bua. Lam kumpi ahi maw, a lam a kumpi ahi. Ei dante maimai hi lo. Ni khat zong ni khat nite hi lo, kumpi, kumpi tokhum tungah tu lillen pen. A nik a ten puan kekhia ci mate. Kekhia dong a lam ci Pasian phat, tua dah dong a phattak Pasian nang le kei in bia hi manin. Tuni na sanggam aw, na pawlpi bylaw tawh ong kuan ken. Na bylaw tawh ong kuan ken. Na bylaw in vangam hong tun lo ding a, na up leh bek na tung ding hi. Tua ahih manin kei lam thei lo, ko tua dante lamte deih kei ung cih namte in ah hih ken, nang sum hi teh, midang sum lo. A telsiam ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Bang hangin a hi ngen ka hiam cih leh, ko lawmte tawh khat veivei kinial ci ding hiam, kikamkum. Nung diak in ah Joseph Hatamasa thei dih bel cin. Online tawh a mu om ding. Sia Daniel hong pai in ah kilam kidiang ziahziah. Tua diang ziahziah mi pawlkhat ciah mawk e. A ciah zong thu khat. A lam lo ciangah a dingte zong thupi ci mai lai ve ua. Ciah. A ciahte pen lawmte ahih ciangah, nungte leh bang hang ciah mawk na hi vuam? Hih music ngaihna le hih lam ding, lam ding cih tawh lamna khawng Pasian vai kei ci. Dawng nai lo. Lamna pen Pasian vai lo, bang dan pen Pasian vai kei hiam? Ko pen ka bai lo vua lam dan, lam ko tawh sang thei keng ci lian ciang, piangthak mi na hi leh hih pen na sang thei lo phamawh hi. Ci kawk lian kai ve. Ama a ding zong na ai diam, man zong phet sang bat to pai. He lo ding kici ding hi hang, hih pen Pasian in hong sawl hi ding hi. Ka ngen ka kam a ka ngaihsut khol het lo khat hong ngen khia mawk kai teh ci pah kai ve. Piangthak hi lecin hih mun ah nuamsa ding hi teh. Lam thei lo piangthak om thei mah hi. A kap thei lo piangthak om hi. A kapte tawh piangthak, a kap lote tawh piangthak thei mah hi. Ahi zongin ah mi so ziahziahna sungah nang nuamsa lo a, lam lo bek hi lo, ciahsan, mi lam, mi tawn dian ziahziah, mi thangah. Mate, leitung mite piangthakte nangawn zong Pasian nungzui mi khat zong leitung mite etteh tak dingin na om un ci ahih leh, i pianthak khin nungsang a mite etteh thei ding a zong hoih pah ni, om zo pah ni cihna bel kei. Maw, kei tu ka hanciam mahmah thu khat ei ve tua pen. Nidang a pen lungtom mahmah. Heh baih, ka heh leh lah ka ci ling, ka sisan khang hi mawk ei. Sisan khang ahih ciang a, tua sungah a piangte a piang cih dan dinmun. Ka suah ni pen sani ta kai ve. Maw, tua ciang hong en leng ka sin bang ci hiam cih no telsiam ding. Ahi zongin a mite muhna ah kampau ci leng la zai ci tak a zai siang ngen a. Lungtom cih dan, ka lungtom dan pen ngen zawh loh. Ahi hang, Pasian thuzui, Pasian adinga nasem khat, mite adinga nasem hi lo mate, Pasian adinga ka sepna, ni nih ni tak ta ama kammalte ngen in ah ka omnate Pasian in ah kei hong khelna hang lungdam lo ka mana, ka ngennate mite in hong etteh theih khak leh ci a ka hih theih sunsun, Topa lungduaina kisam ing ei, tua kisam ing ei, ka nget bangbang khat khit ka dang pia to ahi ve. A vek a pi sungin lungtawh heh nawn lo ci hi lo. Cinopna lungduai thei zaw deuh Pasian in nidang a ngaihsutna hi ta nong pia tun tang khat hong pia bang hang ngen kaih ciang a. Biakinn sung khong zong i lawp le hun tam lua e. A lawp kinei. Bang hang? Mite in, aw, amau piangthak hi dan nop tuak kei, hong cih ding a ki-ut a siang ngen a. Mite etteh theih ding, etteh tak ding a om ding zong Pasian i deihna hi mawk ahi. Eng a Pasian kiangah, Pasian kei ka ngamtat hi ci, hoih hi tua ci ngei, cih ding a Pasian to nading bel hi lo. I pianthak khit takteh i ngamtat hoih ding pen Pasian zong khel ding, man mah. Topa hong khel lo hi ka zu hai. Teng mah tai khe sa ko cin a cin bang hun a tai khe lo ding. Na taisan a kul e. I taisan mi tawh hon khat om hi e. Ute naute, i taisan a, i taisan zawh loh tampi tak om. Tuate Pasian tawh nang ding. Zaphung ah Topa hih ta tawh kipelhsak lo cin, bang hun a kipelh lo ding ve. A za pai a, ei a mun pan i pai khe kul e ve. Sa-ui omna thopi zuan ci e ve. A za teng pai hi lo ei va pai, a zung pai lo ei va pai, khaiming pai lo en lei, ei pai, a sia pai, a tuamtuam, mate. Lawmte pa le tika pulute ahi zong a ei va pai a i hih ngiat e. Ai na, zu ci leng a sai a va pai ngiat i leng, za ci leng a sai a pai ngiat a leng, amah hong pai lo. Tua pen Topa hih nusia zo kei ci lai maw, kei mite etteh ding a om ding a kisam ahi ve. Tuni in ah, ute naute, i ngeina ahi lo, Pasian zong a ngeina ahi det lo, ai na. Tate mite tan ding ci ngeina hi het lo napi in, a ngeina lo bik a hong sep takteh mi khempeuh in suahtakna kingah. Tua mah bangin nang le kei in zong ka ngeina hi kei, ahi zong Jesu tawh ka kizop takteh ka ngeina lote ngeina hong suak ding a. Halleluiah. Kei nidang a ka ngeina bang, zu ne mi, ka pi ka pu khang pan a ka pate khang dong tu ciang dong ah zu ne mi, sa ne mi ka hi ve ua. Tu ciang dong ah. Ahi hang Pasian tawh kimu in, Pasian tawh ka kinaih takteh tuate tawh hong kigamlasak Pasian bek ahi ve. Kei thu a taikhia hi lo. Pasian a luluang gamlasak. Tua banga tua hang hih bang thu ngen thei ka hi ve. Ka hih ngei loh Lai Siangtho hong sim thak nuam Pasian. A telsiam kei mi Topa thupha pia ta e. Pasian tawh kinah bawh photphot in. Topa tawh kinah bawh photphot in. Tua hileh na kinah bawh ni ni, na kithih khang ni ni ah na nuntakna kilamdang ding hi zen ahi ve. A telsiam kei mi Topa thupha pia ta e. Leitungah dan, ko bel zu ne ngui hi ung. Ko bel a zawng ngiat. A ki ko bel tua ci ngiat, ta ngah ngiat. Tuate Jesu tawh na kithuah ni takteh tuate bel Pasian hong khaktan sak ding hi pan hi. Ute naute, tuni in i leitung bailo maimai tawh Pasian i nasepte i khaktan sawm mawk leh mi hamsia lo hi. Amah i biak loh amah hamsia lo, i hamsia mahmah hi hang. Leitung mite in hong bia kei hen, ahi zong bang ci a ta, sing le suangte in kei hong bia ding, kiko ding hi ci le lai. Pasian na zat nopna le zat lah nei lo e. Zang thei. Mosi a aw a dang lem lo. Zang nuam i zang hi lo. Lem to. Paul en de bua. Thu um mite that ziahziah ai te mah. A hang bang, Pasian in a zat nop takteh amah tunga a leng om lo a zang thei hi lel e. Bang hang, a lungsim takpi tawh Pasian kiang a ciahte Pasian khel hi cih tuni in ah ngen nuam hi hang. Tua manin tuni in ah ute naute, i pawlpi bailo tawh vangam kitung lo ding a, leitungah biakna man a ci tawh om tuan kei. Maw, bang pawl, bang pawl hi kha ni, tua pen piahtana hi kei. A dihkah a thupi penpen in, a thupi penpen in, nang le Pasian kikal na hualsitna pen bang ahi hiam? Tua pen nambat khat. Nihna ah, Topa Jesu pen hong hi ci kikhai ziau leh zong a lem ahi ve. Maw, ahi hang Pasian in kei le no tawh bek hi thei lo hi ci ahi manin a khut hi bang kikhai hi ei. Ute naute, tuni in a paito pen Jesu tawh i kizopna hi a, tua pen mi a tam theithei siang ci. Maw, mi tawh Pasian le mi kizopna pen a tamzaw in ah kithupisak in zong Hoih, thupi lua zong manpha lua hi. Ahi zongin ah a pai phei pen mi le mi kizopna hi mawk ahih manin ah, a sung a tung bek kilasuk thei lo, singlamteh a cih leh a man hi ta hi. A pai phei pa hi ci kha nawn lo mate. Mordekai khai nadinga Haman kikhai in tua pen sing kici, singlamteh kici lo. Sing. Topa Jesu sing tung kikhai hi kici lo ahi na. Tua hi cianga Jesu tawh kizopna bek man le leitung zo ing cih pen hi thei lo hi e. Tuni na ka ngen ka sak, ka paukhiat ding, tua ci tua ci ciang kipan om thei ahi ve leitungah. Ahi hang tuni na kei a kipan ka hanciam mahmah thu khat ahi ve. Leitung lumuzi pen a ne siang ngen a, kei mahmah zong mi pen ho masak ding ci pen a zo ngiat lo. A kiliansak mahmah. Ka min a zong lian pah ca a kiliansak ngiat ka ve. Siang ngen a. Ahi zongin ah Pasian gumpa le honpa ka san khit takteh ka muhdah mahmah. Siang ka ngen maw, ka muhdah mahmah. A min za leng zong ka lungtang a na velvel lai. It ding hanciam maw. Bang hang, amah it kei leng Jesu it ding ka ci hang hi thei lo ahih takteh, muhdah pen hi thei nawn lo. Kikamnial thei. Ahi hang i kikamnialna pen maisak ding, naupangte bang ding, Pasian deihna bang, mawhna kimaisak pahpah ding cihna hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah ka pianthak ma-in a min uh kilo le zong ka muhdah ci ding hiam, na ka sa. Lampai khawm velvel kituak lian ding nangawn ka kituah sang cia kilehkik a lamdang a pai tang hiam, a tua zah a mi a muhdah zo, a kiliansak mahmah khat ka hi ve. Ahi hang Pasian ka neih khit takteh nopsiat zo lo mah. Ahi hang nuihsan, nopsiat, itna lah ding pen lunggulh hi maw. Bang hang, Jesu ka lungtang sung om man hi. A telsiam kei ni Topa, Topa ping ta hen. Tua mah bangin tuni in ah i thulu tawh kituak in ah Jesu tawh na kisukkhak na leh mi manpha hi ding, hampha ngiat ding, man nei ngiat ding hi mawk ahi ve. Ahi na, tua mah bangin ah tuni in ah Lai Siangtho mun khat mun nih sim ni in ah, Pasian i hong ngensak ka ngen ka hih manin ah, a masa ding tawh a nunung zong hong om thei ding. Ahi zong hih ama hun sungah ama deihdan kipai ciang maw, mihingte program kingah lo. Ahih manin tuate mah Pasian in kulsa hi ding hi ci pen. A telsiam kei ni Topa, Topa ping ta hen. I nisim nuntakna sungah Jesu mah lian belsak ding, mangngilh lo ding, lian penpensak den ding mawk hi. No, tua ahih naknak leh Matthai a lian 2 a neu 5, 6. Amaute in kamsangpa i laigelhna sungah Judah gamah a om Bethlehem khua aw, Bethlehem khua aw, ka mi Israel-te a uk dingin nangma sung panin ukpa khat hong piang ding ahih manin, Judah gam a uk khuamite lakah a neu na hi het kei hi, ci ahih manin, Judah gam sung Bethlehem khua ah suak ding hi, ci-in a dawng uh hi. Sorry. Nidang in ah khuaneu khuata khat hi mah hi, Bethlehem. Ahi hang tun bang ai ta, mite i lunggulh mahmah, mite i etnop, mite painopna pen mun khat a suak hi mawk hi. Bang hang? Bang hang? Ai na, a hang pen Jesu suak ahih man ahi. Jesu ama leitang a suak man ahi. Tuni na ute naute, nang sungah tu kum, tu kha, tu hun in ah Jesu na lungtang tungah na suahsak a, ahih nak leh na tungah a hoih lo. Kei pen maw, zu ne mi hing, kei pen ka tate khe do keng, ai keng, kei tua ci zo kei pen aw, ci-in ah thumthum kha mah ni teh, tautau kha mah ni teh. Ahi hang Jesu in ong lawn nak a, nang sungah amah ong suah naknak a ahih leh na khempeuh, a hoih lo khempeuh, hoih a sak lo khempeuh Pasian in ong khel ding mawk zen ahi. Halleluiah. Bang hang? Ong khel nading a hang na thei uh na, Jesu in ong it lua ahih ciangin a tate a sia ding hong deih lo. Aw, Jesu tawh hih Bethlehem a kikhoih khak man a khuaneu na hi hangin ah, Israel-te lakah nang sung panin ukpa khat hong piang ding ahih manin Judah gam a uk khuate lakah a neu na hi kei hi. Khuaneu khat aw, khuaneu na hi nawn kei hi, hong ci ahi ve. Tua mah bangin tuni in ah nang le kei zong tu zan a i ngaihsut ding bang hiam? Jesu in hong hopih hi. Na nuntakna bangci lungkham kei in, kei tawh hong kisukha in, kei kiang hong zuan peuh lecin na nuntakna hong khel ding hi, hong ci Jesu hi. A telsiam kei ni, Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah bang phawk thak lai ka hi hiam cih leh, la mate, la pen hat mahmah hi ve. Bang hang hat ahi tam cih kei mimal theology ci ding maw, Pasian hong muhsakna dan ngen ning ka hi ve. Sakol tawh keng kibang, a than na bang neu mahmah napi in, sakolte puak nih pua zo velvel mawk ahi ve, lai lamdang dan pen. Bah cih khawng dong kei bang za ngei lo hi ngei la, bah cih lian maw. A om kha pial ding zong kei theih khak ciangah thei lo hi. Lasit bang hangin ahi zahta a hat ahi den tam ci-in ah ka ngaihsunsun ngei a. Ahi zongin ah a phi hong thuatkhiat bang hiam cih leh, Jesu tuang hi ven, bang hang amah hat lo ding. Halleluiah. La in Jesu a tungah, la tungah Jesu tuang mawk hi ven, bang hang amah hat lo thei lo ding. Aina, a suahna khua pen khuaneu ahi a, khuaneu hi nawn lo hi teh, a ci ahi. Sakol tung dong Topa Jesu a tuang hi leh sakol pen la sang hat zaw ding ci pen ti ciang e, mah um hi zaw pa. Aina bang hang, Pasian tawh a kithih kha masasa pen a nuntakna hong kikhel ziahziah mawk ahih ciangin kilamdang hi ve. Maw, bang hang, a nuntakna sung uah Jesu a nei masasa mi ci nai kei, leitang nangawn kikhel hi ci nai. Sorry. Bang hang, Jesu leitang a siksikna nangawn ah miphakte bangci dam, mittawte bangci mitkhua mu, misite bangci thosak hi ci nai. Bang hang, Jesu a totna nangawn tua ci ahih leh a tung a tuanna ngan pen bangzah ta thupi ding. Mi khatpeuh in bang hangin tua la khau sut na hi uh hiam hong cih leh Topa in deih hi ci. Topa in deih hi, hih lai mah ah kong paipih kik ding uh hi ci-in ngen un a ci hi. Topa in deih hi ci-in ngen un. Tua ciang kuamah paupih nawn kei ding maw? Kai un, ken sem ding a ci ziau ciang ei. Halleluiah. A telsiam kei ni, Topa thupha pia ngiat ta hen. Na nuntakna tuni-in Jesu kha tung a tung peuh lecin na zawh loh, na lelh mahmah, hi thei kei teh na cihte hong kikhel ding ziau. Jesu na khempeuh sem ding. Mi huang sungah la khat sut ding ngaihsun ve bua. Tu lai na kina i huang sungah na khat kisut that nuam ding ve hang. Kan Topa nung sem leh piau ci leh mate, nei lo pi bek kipia i lel maw? A la sut dong ci takpi mai ve. Topa in deih hi a cih takte pau nawn lo paisak cu. Bang hang? Jesu in na khempeuh sem thei. A telsiam kei ni, Topa thupha pia ngiat ta hen. Ken na khempeuh sem ning, no va sem. Hong sem ning, no va madawk un. Kei pen huhpa ka hi hi, sepsakpa hi lo hi, a ci ahi ve. Ai na, Lai Siangtho sim nuam ngei ci lum belval lecin Pasian in, ho, na Lai Siangtho sim hun ta ei, ci phong ding khon sak le hi lo ai maw. Phong dek lo ding. Hong phong dek lo ding hi. Hong phot ngen lo. Hong kiu nuam lai phial ding hi zen. Cinomna huh pa e amah. Sepsak lai lo. Ko pa, minute 1 simte ta Lai Siangtho. Lum. Lo pa nai lang, hong hih zo sak o. Bang lo tek a kizo to. Kua, huh pa, man huh ding tua. Ai na, Topa zawng lua ing, hau nuam ing ei, Topa, nang tawh Jesu na sung na neih nak leh a lulua hau i ta. Leitungah mihaute ihmu thei loin a lungkham mangmangin om uh ei. Ahi hang, Jesu na neih a, na lungtang sung Jesu na neih nak leh tuate i lung a yang dik hi ciang. I duh mahmah an boksa ci pah ni. Mate, siangin a lim penpen. Nek theihna pen manpha mahmah hi e. Leizawhna manpha lo hi e. A zawng, a hau, a lian, a neu in kilei zo. Ahi hang maw tua ngilvah nak lah lianga i nek zawhna pen Jesu hang bek ahi maw. A mai vuah mihaute hei na miu sung kikoih zihziah napi in buhcim tui bek a hawk mi tam tawmsan dek lo ding hi. Ei bel Sia Thawn Pau le zawng tatang khat le buhsih lutang cia khat zingsang zing nuih hiuhiau thei. Pasian hang ahi aw. Pasian hang ahi. Tuni in Jesu na neih nak le na nuntakna kikhel ding ahi. Jesu na sungah a om nak nak leh a piang ngei lote piang ding. Maw, a piang thei lote lo maw, a piang ngei lote piang ding. Mite piang thei ding a lamet lote piang ding. Amaute kiangah mai-a om khua-ah va pai un. A khuasung na lut uh ciangin kuamah a tuan ngei nai loh la no khat khau a kikhih na mu ding uh hi. A khau sut unla hih lai-ah hong kai un. Mi khatpeuh in bang hangin sut na hi uh hiam hong cih leh Topa in deih hi ci-in dawng un, ci-in a vaikhak hi. Amau tegel zong pai pah uh a, Jesu ngen bang tektek mah in a na om hi. A la khau a sut laitakin, a la khau a sut laitakun la neite in bang hangin sut na hi uh hiam ci-in a dot uh ciangin Topa in deih hi ci-in a dawng uh hi. Tuni-in ah sanggam aw, Jesu ka nuntakna deih na hih leh hi lo ahi ve. Topa ka nuntakna hong kipia ing, hong zang in na cih leh hong zang ding a. Tuni-in ah Jesu tawh a kisukha nuntakna, ahi zongin ah Jesu tawh a kisukha leitang, Jesu tawh a kisukha la in ah hat, mate, manpha, mite muhnopna leitang a suahna in Jesu ompihna le Jesu kithuahpihna hang ahi mah bangin tuni-in ah i leitung nuntakna sungah bangmah hih thei keng e, bangmah man keng e ci loin, kei tua dan lam hi kei, lam keng, ko deih kei ung, ko tua ci keng, ko tua sang kei ung cih i ngenngen kawma Topa Jesu ka um hi i cih leh bang ci ding ai ta, mizuau hi mawk ai. Ai na. Tua sa bak khat bak nih hangin ah Jesu tua hong tankhia zo lo leh mihing teng tankhia ci uphuai ding, uphuai lo leh tua pen up ci kha tua pipi maw. Maw. Lam kei un hong ci, ci khawng ai leh tua lam kei un ci amah, aman thukham hong, Topa Jesu i thukham hong khun kik pen nang le nang na ki-it bangin na vengte it in ci ai ve. Na lam kei un, na kituan na ne kei un, na tua tua, na tua, na tua ci kei un ci lo. Mate. Mi nang le nang na ki-it bangin na vengte na it in ci ziau. Tua mah bangin tuni ute naute, Topa Jesu hong piak thak thukhamte a kipanin ah tuni in ah i ngenkhiat Jesu tawh a kisukha Bethlehem khua ahi zongin ah Jesu a tuanna la pen hih banga bang hangin ah hadai tam ci ka ngaihsutsut takte Jesu a tuang a na hi mawk ahi ve. Ahi na, Lazarus bang hang tho, amau Jesu tawh kimu, kithituih, nuamsa ngiat, Jesu nei ngiat hi ciangin ah misi zong thosak ahi ve. Tuni in ah ka tawpna ding bang ngen nuam ka hiam cih leh, man nei nawn lo a kisa nuntakna khat a ngen ding hi. Tua in bang hiam cih leh, nidang lai in ah khua khat ah unau guk om in ah, ahi zongin ah unau guk sagih hi zaw, unau sagih om. Unau sagih om in ah tua sungah a upa penpen pa pen zu le sa le khamtheih muihtheih sung nuamsa mahmah in ah, nu le pa lut thu zong mang lo. A nu le pate in zong deih takpi a a pil nading ci thau pan, a man tua teng peuh a luai tong sa in ah sem in ah, zu nek nading peuh, hih nading peuh, a nu a pate hatuah leibang liangin na sem in ah a om cihnate ngaihsun to lo in, leitung gualnopna sung gual nuamsa in ah leitung ah vak hi. Ni khat ni tak ciangin ah hih Malaysia lam zuan in ah pai in ah, Malaysia tun tak ciangin ah Jesu lunggulhna Pasian in pia lai ahih manin ah, zu tawh si ding kim lai, Jesu honpa le gumpa a sanna hangin ah, zato lum in ah, natna satna khat zong nei het lo napi a mel a sa kilaih ta. Bang hang? A sunga om a kisam lo tui dawn a tam luat manin ah, a ciasa in lel in a mel nangawn langkhia ta in ah, mute, a om tak ciangin ah, bang le bang le ci-in ah, zato va kilak in ah, hoih zo tuan lo. Hoih zo tuan lo ci tak ciangin ah, zu le sate khia zo tuan het lo in ah, ahi zongin a lunggulhna, a kisap, a thungetna, a nu a pa i apna thute Pasian in tua ni tak ciangin ah tangtungsak in ah, a nuntakna khel bek tham lo in, a lamdang takin ah Pasian in ah ama hehpihnate sangsak in, a ngah ngei nai lo thuphate nangawn dong a pianna pen Pasian tawh kizopna hang hi. Tua mah bangin ah, tua bek tham lo in tuni in zong hih tengah note thapia thei dingin hun pha pia lai hi zen hi. Hoih man le pil man le siam man le neih le lam cin manin ah Pasian thu kingen hi lo a, hong tankhia pa tungah lungdam luat manin ah Pasian thu a kingen ahih mah bangin, Jesu gumpa le honpa ka sanna a kipanin ama ading na sem ding ci khentatna nei in ah, pilna siamna kisam kei. Ama kammal ka ngenna sungah amah in ompih peuh leh ci-in ah kalsuan ka hih manin tuni ciangah Pasian in kum 4 sung bang hong zawhpih to in ah, ka lungdam mahmahna bek tham lo in, amah hong ompihna hangin ah thu le late zong Pasian in hih tan ciang hong kithuahpih to bek tham lo in, mailam ka nuntak nadingte sungah zong hihte sangin ah hong ompih to zaw ding a, nidang ciangin ah ni nih ni zong hun zang ding, mi pawl ah zong, ahih kei leh mi ngam mi lei ah zong, pau tuamtuam tawh, Mangpau, Kawlpau tawh kisapsapna ngen thei ding a Pasian kiang ka nget ahi ve. Pau namkim a thei Pasian hi ve. Hong khiat ding hi peuh, hong khiat nop, hong khiat ding hi ciau. Ka lunggulhna hi. Tua mah bangin tuni in na nuntakna Jesu tawh a kisukha nuntakna na hih nak nak leh, a sia mahmah, man a nei nawn lo, an bang hi leh a hing ta hi napi, Pasian in a hoih pen dinmun ah a bawl thei Pasian ahih manin, tua tawh kizom un cih tuni in ah Jesu tawh kong meisit ngiat hi. Tuni in ah i ngenkhiat sunsun a za ngai mi i tan ciat Topan thupha hong piaksak hen la. I ngenkhiat Pasian kammal, Pasian minthan nading mah hi ngiat ta hen ci-in ah tuni hunte hih zah tawh a khak bawl hi ni. Lungdam mahmah ing cih Jesu min tawh hong ngen ngiat ing. Kong pulak khiat Pasian kammal in ah ama minthan nading hi ngiat hen la, muan dang suan dang nei lo Topa Jesu khat bek min suangin note tungah kong hawm ngiat hi. Halleluiah. A za mimal kim khat ciat kikhelin tu kum 2024 December kha ka pianthak kum cih a tam ziahziah kum ahi ngiat hi. Jesu in a tam mimal kim khat ciat a thakin hong lawng ngiat ta hen. Lungdam.